siab ntau na, hnub no kuv tus lawv kav Hmoob Pauj Koob Yawm Txwv rov qab caij nees tswb nrov zias tuaj ntsib nej txhua leej txhua tug. Hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo, nce toj zog loj nqi hav zog nchav hmab tsis daws tes hlua tsis daws taw, yuav muaj zog ho rau lub luaj qoob luaj loo thiab lub hom phiaj nej tab tom txhua leej txhua tus siv zog ntsom khwv nyiaj coj los tsim lub cuab lub yig na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, xyoo laus twb yuav tas, xyoo tshiab 2025 no twb yuav tawm tuaj na. Yog li ntawd kuv tuaj hnub no kuv zoo siab ntau kawg, kuv yuav coj nej peb mus mloog Aib Hmoob Tha La Vej, Aib Hmoob Pha La Vej tham na. Yog li ntawd hnub no mus nrhiav nyuj los txog sab kawg nkaus li thiab tiag. Yog li ntawd no thiaj li yaum coj cov nej txhua leej txhua tug peb mus mloog Aib Hmoob Pha La Vej tham, hais txog rau ntawm uas Ej Vaj tus tij laug tuaj hlawv xyab hlawv ntawv los yog hlawv Aib Hmoob Pha La Vej daim duab thiab muab ntawg rau nws tus kwv thiab. Tsis tas li ntawd xwb, yuav yaum coj caw nej mus mloog txog Aib Hmoob Pha La Vej peb tham txog rau ntawm cov plaub ntawm Loos thiab Maiv Lauj los yog ntawm Looj Lis thiab Maiv Lauj na, thiab yawg Nplij Yob lawv na, es thiaj yaum coj caw nej txhua leej txhua tug raws kuv qab los tom no los nrog kuv mloog lauj. Hnub no mus hauj lwm los sab kawg li, txawm hais los twb yuam kev me ntsis li lawm, thov nej zam txim pub rau kuv thiab es raws kuv qab los tom no los peb mus mloog Aib Hmoob Pha La Vej peb sib tham na, yuav hais li cas rau li cas thiab yuav nrhiav ib txoj kev ncaj ncees rau peb haiv Hmoob los yog hais tias rau Looj Lis thiab na. Tsis tas li ntawd xwb, peb haiv Hmoob no tsis txhob pub tus muaj yuav caij tsuj tus pluag, tus ntse yuav caij tsuj tus ruam, tus ua nom ua tswv los yog tus laus yuav caij tsuj tus hluas lauj. Yog li ntawd yaum coj caw nej txhua leej txhua tug los raws kuv qab los tom no es yog hais tias nej leej twg nim qhuav los raws tau kuv tshooj Tuam Lawv Kav Hmoob Pauj Koob Yawm Txwv no ho nyem lub tswb nees pub rau kuv thiab na, ces kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, nej lub caij lub nyoog tuaj koom kuv hnub no yog nyiaj yog kub. Yog li ntawd thiaj yaum coj caw nej txhua leej txhua tus raws kuv qab los na, es peb mam sib ntsib dua ib pliag. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, noj qab nyob zoo, kuv xav tias hnub no vas thiv tim nej, nej mus noj ntses nej mus dab tsi? Kuv muaj qhua, ces kuv thiaj tsis khoom teb xov tooj li yog. Es ua koj puas khoom tham mas? Tham tau. Xav tham sib thawj thaum mus hias xwb na, npawg na. Tham tau. Es ua cas kuv pom koj lawv muab cov duab coj mus ua li ntawd no, peb cov uas tub YouTube no peb kuj tsis tshua txaus siab thiab, peb yeej hais ib leeg ib ob clip video tuaj lawm thiab. Ua li ntawd mas tsis yog, kuv yeej hais ncaj qha tias yog koj yeej muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug nrog lawv, koj muaj kwv muaj tij koj nplawm tub ceev xwm li koj nplawm nom nplawm tswv lawm es koj tsis nrog lawv tham los lawv thiaj ua li ntawd. Hais txog kam plaub kev ntug los yog kam dab kev qhua kev ntseeg no mas ua tsis tau li ntawd. Koj nyob koj xwb tab sis koj hais li ntawd rau lawv xwb na, tab sis lawv tsis txaus siab lawv hu xov tooj nrog koj tham, ho lawv kuj hais tuaj thov txim qhov uas lawv kuj hais lawv qhov hej phum tuaj rau koj xwb ces kom koj tshem koj daim video xwb ces kuj tau. Yog ua li ntawd no mas raws li peb no peb xav tias tsis yog cai lawm thiab. Kuv twb hais ob clip, kuv hais ob clip video tuaj rau koj rau lawv thiab os no. Ces ua li ntawd no mas nws tsis tshua yog cai pes tsawg ces ua ntau ces peb cov me tub me nyuam tom qab no yuav xyaum li ntawd. Mas nws tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na. Ces hais rau koj ua npawg tias txhob me siab, txhob me siab, tej ntawd no tsis muaj qab ntxhiab dab tsi. Nws yuav tsis maim theem tej qhov tias ua ntawd yus me siab ces yus cia li yuav tuaj nrog lawv los yog yuav muaj mob muaj nkeeg li ntawd. Peb hais txoj kev xav xab nam no sis koj siv raug ces koj thiaj li cob phum, koj siv tsis raug ces koj yeej ua li tej laus hais yus yeej kob huam rau qhov ntawd ntag hos. Mas yeej xav tias peb ua neeg nyob lawv hais lus paj lus cua los yog ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb, koj cia ho muab ua li ntawd no ces hais txog phab kev cai rau phab nruab yeeb ntawd no mas yog hais tias koj ua li ntawd tsis muaj chaw txawb chaw rau ces koj ho yuav li qhov ntawd ua yus tsev neeg no yuav kob huam thiab no na, kuv khwv pom na. Es txhob tu siab thiab txhob xav hais tias o lawv ua ntawd rau yus yuav me siab thiab. Peb coob npaum no, peb txhua txhua tus yeej tsis muaj ib tug hais tias o ua ntawd es yog. Peb txhua txhua tus nyob hauv YouTube no peb pom tias ua ntawd tsis yog. Yog hais rau phab ntsuj plig hais tias ua ntawd tsis yog no yog vim dab tsi? Vim koj nyob koj hais li ntawd rau lawv nws yeej muaj tus hais rau koj thiab. Koj hais rau lawv los koj yeej paub nws lub niag qe ntawd thiab. Ces koj kuj hais li ntawd xwb tab sis lawv tsis txaus siab rau koj, ces lawv kuj hu xov tooj rau koj tham los yog lawv tawm video nrog koj tham xwb. Mas thiaj yog ho lawv muab ua li ntawd ces txog thaum kawg hlawv xyab hlawv ntawv ntawg mus ho tsis muaj chaw cawb chaw rau thiab lauj. Ces kev npam kev khaum no ces tej ntawd nws yuav ua vij ua sw rov qab rau lawv no na. Ces qhov no peb cov uas ua tub YouTube tib yam los peb cov neeg ua YouTube no mas ib txhia tsis paub tab ho peb mas yeej ncaj os, tso qhov twg los yeej nrov ziag thiab ces peb muab ntsia qhov ntawd mas nws tsis yog cai, peb txhua leej txhua tus thiaj hais li ntawd. Mas koj siab loj txhob ntshai, txhob xav hais tias o lawv ua ntawd rau yus ces yus me siab no. Tsis ua li ntawd. Yog muaj hais na, nyob rau teb chaws Nplog no na, cov txom nyem no ua tsev nyob ntawm hav toj ntxas tab sis cov ntawd tsis muaj mob li os. Lawv ho muab ua li ntawd los tsis txhawj li. Lawv ntxub Hmoob Lees tsawm tsawv na, cov lus nws hais ntawd mas ntxub Hmoob Lees os. Hmoob Lees Hmoob Dawb los yog neeg tib yam na, peb Hmoob ib yam, Hmoob neej Hmoob tsav tib yam mas miaub ib yam. Ces qhov no mas kom ua koj txhob me siab thiab. Kuv mas kuv tsis ntshai dab tsi rau qhov kuv tsis ntseeg tej yam li ntawd rau qhov tias lawv ua ces lawv rov qab sau xwb os. Rau qhov kuv hais tas tas lus, lawv tuaj hais yog tias kuv ib ntsis no kuv yuav tawm tuaj hais ib daim video hais tias yog kuv muab tau qhov lav tham ntawd tawm los na, no ces every dollar, txhua dollar lawv yuav them rov qab tuaj na, yog leej twg send daim ntawd lawm na. Qhov thib ob ntawd lawv yuav tsum nqos lawv cov lus os. Yog lawv nqos lawv cov lus ces kuv coj tus neeg ntawd tuaj tham kiag na. Lawv tuaj send tag xwb ces kuv coj tus neeg ntawd tuaj tham kiag na. Yog lawv ua tsis tau yam no ces kuv lawv tso tseg os. Kom lawv hais tus neeg kom lawv tuaj mus na, yog hais tias lawv tsis kam them ces kom lawv tuaj tus noob mus na. Kuv tsev tus mus dam los foom kom nws tso tseg mus no kom tuag kom tus noob mus na. Kuv ntiav nyiaj rau lawv kom lawv foom kom tuag mus na. Ces kuv ua li peb, kuv tseem hais lawv, peb ua tub YouTube mas siab loj thiab, es txhob siab me me thiab, ua neej nyob yuav yeej ua txhaum me ntsis ces lawv coj mus txuas, ua phab ua pheev los yus yeej txhaum lawm thiab ces yuav tsum tau tawm ncauj tawm lus qhov zoo zoo los mus tham xwb ces kom ua xaus rau ntawd kom qhov ntawd ntsiag xwb na, koj tseem tawm ub tawm no tuaj mus ces koj yeej ua txhaum lawm na, ces koj tseem tawm tuaj mus ces lawv tab tom muab koj qhov ntawd coj mus hais li ub li no thiab. Luag tej laus hais tias ua neeg nyob koj txawj ua rau luag los luag yeej txawj ua rau koj. Tus niag ruam ruam es ob ncaug nrog zis xwb los koj muab nplawm koj muab cem koj muab ntaus los nws yeej quaj taw tes txawj taw tes rau saum lub ntuj thiab. Mas ua neeg nyob mas peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, yog yus tsis txhaum lawv yeej tsis hais ib qho rau yus li na. Ces yus txhaum ib ces lawv muab hais 10 los qhov no yus lub hauv paus yus yeej txhaum lawm ces yus ua tib zoo hais xwb es thiaj pais tau. Ho yog koj cia li ua raws koj siab nyiam xwb ces koj niag cwj pwm zoo li ntawd. Ces ib nyob rau saum neej no ces koj tsis haum neeg, ho nyob rau nruab dab ces koj hais li ko ces koj ua hlawv xyab hlawv ntawv lauj, koj yuav muab ua li ntawd no ces rov qab los raug koj xwb, tsis raug leej twg li. Koj puas xav li kuv xav mas? Kuv xav ntawd. Yog peb nyob zoo zoo li no xwb na, peb cov tub li tub teb tsis nrov na, koj txawm phov ib phab niag ntuj qee nkaws tuaj los tsis muaj leej twg hais koj na. Tab sis mas ua ntej luag yuav hais koj mas koj yeej ua txhaum lawm thiab koj ua neeg nyob koj lub qe yeej tsw tsw lawm na, es txog caij lawv hais ces lawv hais yus ces yus pom yus qhov txhaum thiab yus kuj tawm tuaj hais zoo thiab no xwb na. Ces tham li no es hais txog ntawm uas neb cov, neb yuav ua neb tej dej num mus rau ntawm uas Looj lawv ne yuav hais li cas rau li cas ntawd, qhov ntawd mas kuv xav paub xwb. Tam sim no na, tam sim no kuv nrog KB los fwm tham, ces lawv hais tias yog lawv hais tsis tau na, lawv tsis xam maj hais ces nyiaj tuaj no. Tab sis cov nyiaj no koj puas tau muab rau yawg mas? Nyiaj kuv them tas. Koj them tas thaum yawg hais tsis tau cov plaub ntug yawg puas rov qab xa rau koj mas? Muaj ob peb tug lawv hais tias lawv cov kwv tij hais tias lawv tsuas hais kom tau rov qab no. Koj them tas rau lawv es koj puas muaj daim ntawv xam nyas es yawg hais tsis tau kom yawg them cov nyiaj rov qab, piv txwv hais tias cov nyiaj yog 5000 no xav ces yawg them tsis tau los yawg them 4000 rau nej rov qab raws kam xam nyas kev hais plaub hais ntug. Lawv hais tsis tau ces lawv them na. Ces qhov ntawd tab sis ces kuv tseem hnub no lawv hais tias lawv tseem tos daim ntawv tom nais npab tuaj. Ces lawv tseem tos daim ntawv tom nais npab tuaj ces lawv thiaj muaj cai mus khwb xam no na. Ces hnub no kuv tos saib lawv ua cas na ces tag kis kuv yuav hu rau. Npawg, wb ob kwv tij sib tham na, Looj cov plaub no yawg tsis muaj xiv, yawg cia li ua yawg os. Looj yuav tsum tau tso cai rau yawg ua Looj ua ib daim ntawv moj kas mas xiv pem zos, koj yeej paub lus Nplog zoo, kuv mloog koj tham lus Nplog koj hais, koj yeej paub zoo na. Mas Looj rooj plaub no mas Looj yuav tsum moj kas mas xiv pem zos es ntaus thwb leb ploog tom npab rau yawg. Rooj plaub no moj rau yawg, ces moj kas mas xiv rau yawg ces yawg thiaj ua tau. Ces yawg yuav ua mus no ces raws li qhov kuv nkag siab thiab kuv kheev ua thiab kev cai kuv maim no na, no mas Looj rooj plaub no yuav ua no mas nws yog plaub lawv thab npas na, nws tsis yog plaub me nyuam yaus lawm, tsis yog plaub Hmoob plaub Nplog lawm, plaub lawv thab npas ho no. Koj puas xav li qhov kuv xav mas kuv mam a thib npais me rau koj na. Ua ntej tshaj plaws ces Looj moj daim kas mas xiv rau yawg thiab Looj yeej muaj cov npais qham hoob, tej ekas xam nws yog Looj npe tag. Ces Looj moj kas mas xiv rau yawg dam nws cov ekas xam li Looj li foob lawm, tab sis yawg tus txua tas pom los yog tias yawg tus txua, ces txhais ua lus phaj xas kiv, txhais ua lus Nplog, xi tom Looj lub zos tuaj mus. Ces Looj muaj daim ntawv moj xiv rau yawg tib si ces yawg mam sawv tawm, tau cov ntawd los mus ces yawg mam sawv tawm uas yawg cov ntawv es nyob ntawm yawg lub koom haum los mus, ces yawg mam sawv uas cov ntawv ntawd txhais ua phaj xav Askiv, txhais ua phaj xav Nplog na. Ho nyob nyob es Looj hais ntawd xwb, cia li mus ua yawg tsis muaj xiv na. Ces Looj Lis Rooj Plaub no ces yeej hais ncaj rau nej cov siv siv zog nrog thiab mob hlwb lawm. Looj Rooj Plaub no yog nej ua tsis yog ces nej ces tas mus li. Ho nej ua yog ces yog plaub nqe no. Plaub nqe no mas nqe thib ib mas foob rau kuv maim visa thiab foob lub koom haum uas xeem Nkauj Ntsuab ntawm uas Paj Yeeb Ntshav, lawv coj Paj Yeeb Ntshav thiab lawv muaj kev cai nab nyus npais es xeem Nkauj Ntsuab thuab phaj thej Nplog no es leej twg tau thib ib thiaj tau tuaj mus Amelikas teb. Ces foob lub koom haum no ib teg, ces foob no ces muaj Paj Yeeb Ntshav nyob hauv na, foob nce xab pha heev xab na. Dhau ntawd na muaj ib tsab mus rau tom oo kas as nyab kas xoom xub, tswj cov kuv maim no nws ntes tau lawv thab mus ti, nws ntes tau nais nyob na. Ces yog tus oo kas as nyab kas xoom xub na, nws tsis yog xam no na. Nws yog oo kas as nyab kas xoom xub coj mus pw xam kuv maim khoom Nplog no. Xws li kuv maim Nplog no nws muaj li ne, kuv maim visa, kuv maim hib qhoo pab phe ni no, mus rau kuv maim qhab mab nub ne. Paj Yeeb Ntshav mus ntawd, mus rau qhov kuv maim npaj nyab tswj teb chaws no xws li lawv thab mus ti, lawv thab thab mab num ne, ces plaub xab npab kuv maim na, ces Paj Yeeb Ntshav txhaum qhov no. Ces nej foob lub koom haum no nraim nce xab pha pw xam kuv maim na, ces nej foob mus rau oo kas as nyab kas xoom xub na, poob kas kuv maim no ntes tau cov nom nyob rau Nplog teb no ua txhaum cai, txhaum kas nab nyus npais, ntes tau nais nyob rau thab mus ti. Ces oo kas as nyab kas tso cai thiab ntes tau xam, ces mam mus pov rau tom xam xwb, xam tsis muaj quav tsi na, kas moos na. Ces tes qhov no tas ces nej foob mus nkag thuj, nkag thuj yog nkag thuj Amelikas nyob Nplog teb no, ces nkag thuj Nplog nyob Amelikas teb. Tab sis nej cov qhob mus no yuav tsum muaj lub koom haum nrog nraim no. Lub koom haum nrog nraim no kam nov visa no pes tsawg hnub rau Paj Yeeb Ntshav lawm na. Ne, ces txog qhov no ces nej mam mus muaj ib qho maj tas nkag mus rau kuv maim qhab mab nub Paj Yeeb Ntshav coj, Paj Yeeb Ntshav tus niam laus mus txog Amelikas teb muaj txiv cia li mus yuav txiv lawm qhov no qhab mab nub na. Ces Paj Yeeb Ntshav niam thiab txiv tuaj raws visa 15 hnub rau 20 hnub xwb cia li mus nyob tim ko na, ces qhov no phiv kuv maim khoom kas thuj ne. Ces dhau ntawd lawm, kas thuj no yog dab tsi? Kas nab nyus npais kas moos nyuv thab txhaj, kev ua plaub ntug, kev ua tsov ua rog, kev coj noj coj ua, los mus lab doos los yog los mus sib tham kom haum xeeb es ob lub teb chaws ua phooj ywg. Ces qhov no na, ces dhau ntawd lawm nej foob ib tsab no mas pe phaj xas Askiv thiab yeej, cov no yeej muaj ntawv Nplog pe phaj xas Askiv tag nrho, teg mus tom kab xoos tab pab thej na, tsab no teg tod thiab na, teg tom kab xoos tab pab thej tag nrho. Ces nej xaiv tsab teb kiag rau kab xoos poob kas qhov xeeb ngub koom tos mos, kuaj kam cov neeg visa es qhaub oj neeg taj daub thiab neeg Nplog mus txawv teb chaws thiab neeg txawv teb chaws tuaj nkag Nplog thiab. Teg qhov no tib si, teg qhov no tag nrho, ces nej xa ib tsab teg nkag Nplog mus rau niam laus Xeeb Xaj thiab ne, tswj kev cai dab qhuas peb xoom phauj loj nyob rau Nplog teb, xws li Pub Thawj, Nplog yog tus niam, ces Hmoob ne, teg mus rau qhov no tib si ne, nej foob qhov no mus rau xab npav no ces sau ntawv mus nkag rau kev cai dab qhuas lawm thiab ces nws yog xoom kas phav tib si thiab ne. Ces nej xa ib tsab mus rau thuj thiab, thuj mas nej foob tib qho mus rau kas visa nkaus xwb li. Ces nej cia li foob Paj Yeeb Ntshav tsis muaj thav na, nej foob lub koom haum nab nyus npais kiaj kav leej uas Nab nyuj npais xam nkauj ntsuab mus txawv chaw nkag rau koom haum ntiaj teb no mas nej thiaj muaj chaw mus na. Ces dhau li ntawd lawm, nej hais tej no txhua yam ces xab pha heev xaj nej sau tej kev cai mus ntsia lawv cov koob maim tag nrho mus rau kab xuas poob kas qhuav xeeb ngov no mas nws muaj qhov mus kiauj kav visa, kab xuas poob kas qhuav xeeb ngov no mas koom tau mo. Ces qhov no thiab uas tom thub no ces nws tib qho xwb. Ho mus rau xab pha ces txawv zog na. Ces mus rau oo kas a nyab kas xoom xub khoom koob maim Nplog no ces yog tus npas ntxa ces nws txawv thiab na. Ces pem phaj xeem kiv tag nrho thiab na, mas thiaj mus tau na. Yog nej lam tau lam ua raws li uas Kevin hais xwb ces nej tsis noj. Koj cov Hmoob Lauj lawv yuav uas tsis quav ntsej lawv na, tsis quav ntsej cov Hmoob Lis na, tej zaum lawv yeej khub khuab txaus thiab na, lawv yeej muaj thab nais qhuam los tej zaum lawv yeej pab mus, lawv hais tias pab mus no na, pab mus na, cov plaub ntug na ces lawv yeej muaj cov uas txawj ntse thiab. Ces nej pov 5 phav, Paj Yeeb ntshai tau mus pov 8 phav thiab, muaj thab nais qhuam thiab. Ces txog thaum kawg no ces yuav sib dawj nyuaj. Ho ua li kuv hais no ces pej xeem xwb ntag, pej xeem ces txawj ntse ib yam tab sis yog pej xeem xwb ces tej tuaj mus nplawm no xwb ces lawv cov koob maim ntsiag tag nrho thiab lawm. Ces qhov no mas nws muaj ob vib thi khiav ntawd no na. Ces Kevin no seb nws xeem kav rau lub, nws muaj ob qho koom haum xws li koob maim, nab nyuj npais kiauj kav koob maim uas thab nais qhuam nyob hauv Nplog teb no, xws li lab npauv Ekaxus no nws puas muaj xiv, nws puas tau loo thab npias xab phej heev xaj nce mus rau oo kas a nyab kas xoom xub no, nws muaj cai los mus hais plaub rau hauv kas taaj nraub no thiab. Ces nws yuav tsum muaj npav daiv, nws yuav tsum muaj npav lub koom haum yuav tsum nce mus rau qhov no. Ces kab xuas taaj pab thej mus rau uas oo kas a nyab kas xoom xub thiab xab pha heev xaj los mus rau cov kas thuj nws yuav tsum hav hub. Cov kas thuj no yeej yeeb ywm tias lawv lub koom haum, lawv lub npus lis xab Ekaxus noj lab npauv no hais plaub ntug rau dab ntxawm kum thiab. Ces thaum lawv pawj koom pab xum no ces txhua nyob rau xab pha no ces lawv yeej hu cov hum nab npus lis xab los yog cov hum nab koom haum hais plaub ntug rau xam kum no tuaj ces muaj pes tsawg tus thab niam qhuam yuav los mus sawv cev hais plaub ntug rau dab xam kum no ces lawv yeej muaj npav, lawv yeej tuaj ceeb tas rau tom xab pha los yog hauv oo kas a nyab kas xoom xub li thiab. Ces nws thiaj mus tau na. Ces Looj Lis cov plaub no mas tsis yog plaub ua dog dig os, tsis yog plaub neeg Nplog tau neeg Nplog xwb, nws yog plaub uas phua pha kiauj kav plooj kas moos, piv txwv hais tias kas nib nyuj npais, kas moos txawv teb chaws, toj teb chaws, mas nws tsis yooj yim na. Mas Kevin no, kuv kuj tsis tau paub tias pas xov pas kas yam tab sis yog Kevin no muaj kas nib nyuj npais li qhov kuv hais ntawd ces peb ntaus kiag Kevin lub npe nyob rau tej YouTube tej uas nim no nkoov nkaum no xwb tawm yog los tag nrho lawm. Yog tus ib tug thab nais qhuam yuav los mus hais plaub txog qhov no sis nyob nkoov nkaum no muaj npe tag nrho lawm, peb ntaus kiag tawm plaws loo. Mas kuv xav hais rau yawg Loob Xais, kuv mam tso ua Kiaub Cab Lwm Txhiaj Yeeb Yaj tham. Yog koj nrog Kiaub Cab Lwm Txhiaj Yeeb Yaj tham mas ok mas, qhov ko mas ok os, qhov no yog koj cov kwv tij. Qhov no koj cov kwv tij. Paub zoo heev, yog koj mus pwv xam ntawd tso ib tug neeg paub yam li kuv no khiav, koj ho pwv xam kuv pwv xam yog xwb mas tseem mus tau rau cov koom haum no. Kuv mam nrog Kiaub Cab Lwm Txhiaj Yeeb Yaj tham thiab. kab tias nyaj tsis ntev no kuv yuav ntsib yawg lawm. Ces koj ua, yog koj nkag tau li ko mas haj yam zoo tshaj plaws. Koj nkag tau li ko mas lawv tsis tau hais tias yog thab neeg qhua lawm na, peb pej xeem txhua yam, peb pej xeem neeg txawv teb chaws, pej xeem neeg Nplog no muaj xiv nkag rau xab pha, muaj xiv phua pha coj kav no kas nyuv twb tham tau kod maim Nplog los yog kod maim Nyab Laj, kod maim Amelikas no peb muaj xiv tas nrho na. Mas yog koj nkag tau qhov ko mas npawg ib, ces koj pwb xam rau yawg Kevin seb yawg hais li cas yawg puas ua tau tej no. Yawg ua tau ces ua, yawg ua tsis tau ces seb cov nyiaj ntawd seb koj neb nam li cas kom ua cov nyiaj ntawd na. Nej puas muaj qhov xam nyas yawg ua tsis tau no yawg puas thim rov qab rau nej no xwb na. Cov nyuag tsov tom thab neeg qhua nyob Nplog teb no dag, tsis hais leej twg li, yog xam kav xam nyas yog tsis tau no ces peb mus xam nyas rau ib tug thab neeg qhua nyob hais peb rooj plaub no peb yeej lab npub txog rau qhov kod maim thab neeg qhua yog tsis tau, nws yuav ua li cas rau peb, peb nws yuav thim nyiaj li cas rau li cas, peb yeej muaj ekasam yeeb yuav ntaus thwj liab ploog tom mus xav tib si thiab os. Ces thaum txog kawg nws ua tsis tau ces koj thiaj hais tau na. Mas kuv yeej mag mag tej no lawm npawg. Ces kuv yeej mag mag tej no lawm ces ua Kevin no mas yawg yeej hais lus zoo thiab, tab sis mas kuv muab yawg cov lus tham na, peb cov no mas yog laus neeg thiab kuj yog neeg laus thiab. Piv txwv tias koj hais lus dag kiag ob los peb los poob nthav los mus xwb kuv ntaus ntxiv koj tias cov no xyov puas vawj tsis vawj. Mas yawg mas tsis yog yuav thuam yawg na, tej zaum yawg yog cov kwv lawm txeeb ze npaum cas tab sis paj xov pog kas mas yeej swb peb cov laus thiab. Ho hais txog qhov uas ua ntaub ua ntawv no mas tej zaum yog swb lawv thiab, nyias muaj nyias vib thi ces yuav tsum rov los thoj thaum npuj hiab ntawd. Mas yawg mas yeej hais ncaj tias raws li peb cov uas peb mloog yawg tham lus xwb mas peb tseem ntaus nqi tias yawg tseem hluas heev, hais lus siab luv heev. Tseem hluas heev, hais lus siab luv heev, hais lus tseem tsis muaj thom khawv heev, thiab hais lus tseem tsis yog ib tug nav kas moos heev no na. Thaum tej tus pej xeem dog dig tuaj nrog yus tham thiab thuam yus lawm, yus cia li sawv tawm tsam a naj ntawm yus xib thib es tem thi ntawd, nws pes pas tsis tau. Tsis tau yog nav kas moos, tsis tau yog thab neeg qhua nav kas maim na, raws li kuv mloog xwb. Ces yawg mas yawg yeej kawm tiav, tej zaum kuj kawm tiav thiab yeej paub tab sis hluas ces tseem siab luv na. Nws muaj ib phaj xuaj uas luag ntse tshaj yus, luag nyob ob cag mloog yus seb yus coj puas tau thiab yus hais li no no lawv yuav twv tau yus lub hlwb qhov yog tsis yog no thiab. Ib neeg mas nws mus li ntawd no npawg na. Ces uas yog koj phua phan tau koj yawg kwv tij no mas, koj phua phan rau koj yawg kwv tij ntawd, piv txwv li ntawd xav koj phua phan rau koj yawg kwv tij npawg Txhiaj Yeeb ntawd ces koj tso yawg khiav cov ntawv, tso yawg Kevin no khiav cov ntawv xwb es qhov uas kam nab nyuam npais txhua yam ntawd yawg neb nam koj ces koj neb nam Kevin no xwb na. Yawg yog tus khiav cov ntaub ntawv ntawd, khiav cov ntaub ntawv sau tej ntaub ntawv txhais ua lus phaj xas Askiv tuaj kom xa rau koj saib tag mam li xa mus rau lawv los kuj tau. Mas thiaj li os, yog koj muab tso plhuav rau lawv xwb ces lwm hnub lawv ua tau tsis tau los koj yeej hais tsis laib lawv thiab ne. Thaum ntawd koj yeej txaus koj siab thiab ces koj tsis muaj qhov xam nyas uas kiaj kav leej thab neeg qhuam no hais plaub es koj muaj nyiaj npaum cas hais tsis tau yuav ua cas rau koj, koj yuav thim li cas no, nej tsis muaj qhov no ces txog kawg nej paub nyiaj ces nws tsis muaj chaw txob chaw rau ces txog thaum kawg cov muab nyiaj rau koj los yuav muab koj cem no npawg Hmoob Pha La Vej, txog thaum kawg ces lawv yuav muab koj cem os. Ces qhov no kuv pom tau tias koj muaj phum xab thob qhov no ces yog koj phua phaj tau qhov ko ces koj txhob cia yawg ua koj tus nais na, koj npaj xam, koj npaj xam yawg kom yawg ua khiav raws koj phem thiab kom yawg sau cov ntaub ntawv Ntawv Nplog na txhais ua phas xas Askiv tiav los mus li qhov pas tas kuv piav ntawd muaj ntau yam tej ntawd. Es kom yawg mus xi npab tej ntawd cov plaub tsis yawg li, yawg lawv muaj kas pas xiv rau yawg ces yawg tsuas nam cov ekas xas raws li ntawd, tab sis tej no yuav tsum yawg phem yawg sau tas, yawg tawm tej ntawd no tas los mus thiaj tau no na. Ces yuav tsum phaj koj thiab no na, koj yog huam nab no na, mas yuav tsum phaj koj, koj coj mus kuaj tas pom zoo, mas koj muaj koj ib tug uas thib pwv xam ntawm koj kuaj tas pom zoo mas thiaj kom yawg khiav mus xwb na. Xub thaib ces muaj kas mas xiv rau yawg sab no yawg thiaj muaj xiv ua tau thiab no xwb. Ho yuav kom pov rau yawg tas xwb, xub thaib yawg ua tsis tau, yawg ob plhaw pes plhaw nrad, yawg poob nyiaj ntau yawg tsis tau noj nyiaj, yawg muab nej cov nyiaj kaus tas, yawg hais lub no ces thaum no nej twb txaus nej siab thiab. Tsis tas ntawd nej yog kwv tij phooj ywg thiab, yawg muab nyiaj mus noj tas lawm nej yuav hais cas tsis tau thiab. Nej hais ntau, tsam sib chim thiab tu siab thiab. Nej ho tsis hais, yog ho tuaj khav theeb ntxias yuav ua thaj nais qhuam thiab ne, ces ho ua tsis tau thiab ne, ces nej yuav hais thiab ne. Ces npam no ces nej yuav hais ces yuav muaj kev tu siab ne, ces yawg ua tsis tau ces cov tub YouTube cov poob nyiaj rau koj lawv yuav sawv nthwv los muab koj cem thiab ne. Ces qhov no ces koj yuav plas xais thiab. Mas ua kwv tij kwv npawg nyob wb yuav tsum sib hlub, wb yuav tsum sib tham kom nkag siab na koj thiab kuv wb na. Tiam sis nej nam na kuv cov lus no ces yog lus nyiaj lus kub lawm, yog tias tsis yog koj no mas kuv tsis los tawm phem li no lawm, kuv yeej tsis kam ua tej no rau lawv. Ces cov plaub no ces yeej yog plaub loj tsawv lawm ntag na. Ces ua mus cov hub kas no peb mus tua rau cov oos kas no tag ces peb thiaj li muaj peev xwm los nti rau stham thuj ces thiaj tawm cov visa ces dhau ntawd ces lawv thiaj toob loo tej no ces lawv thiaj li ua saib xyuas sab tim nej kom lawv thiaj tso cov qab rooj xyuas tooj loob lawv tej kev cai lawv tuaj visa li cas li cas lawv thiaj tshawb nrhiav, yog tsis muaj li no mas lawv tsis tshawb nrhiav na. Tsis tau thaum kawg ces nej rov qab sib dag nej ces pais tsis tau ces nej yuav sib chim nej na. Ces peb cov nyob ob cag no mas peb no mas peb yog neeg uas yeej ncaj tias peb twb tsis nrog nej raus tes peb yuav tsis hais tab sis mas cov poob nyiaj rau nej tib co tub YouTube los yuav sawv los cem nej thiab no. Ces wb tham qhov ntawd tham li no xwb, koj ho pwv xam rau yawg ua tau los tau, ua tsis tau los txhob muab ua paim quav tso, koj pwv xam li qhov koj hais puas tas rau kuv mas kuv pom zoo heev lauj. Nej nkag nrog yawg ntawd ces piv txwv hais tias koj yuav muab nyiaj rau yawg uas koj xub hais no koj xub pov nyiaj rau yawg tom koj yawg mam nrhiav thab nais qhua me, yawg yog nom loj thiab ne ces yawg tsis zoo khiav ne, ces mam nrhiav yawg neeg ua xwb mas haj yam nqaij, haj yam yooj yim tsis tag mus nkag koom haum na. Dab laug Txhiaj Yeeb lawv cov tom koj tsis yog peb nplawm tej kuv mam qhov li qhov kuv hais na peb sau ntawv tuaj mus rau lawv ces lawv mob hlwb ntag. Yawg paub kuv zoo heev thiab yawg. Yawg paub kuv zoo mas. Kuv nyob Vias Cas mas thiab kuv kuj tuaj mus nyob rau Thaib thiab mas. Ces kuv yeej hais ncaj qha rau koj tias uas tus koj hais ntawm ko thiab kuv niam tais, niam tais Paj lawv ces cov ntawm ko tsis yog niam tais Paj lawv cov tub xeeb ntxwv, lawv rub tuaj mus ua hauj lwm xwb ne. Ces niam tais Paj ces yog kuv niam tus txiv hlob lawv cov ntxhais xwb na. Kuv twb hais rau tias txhob sim ncaj Hmoob Yaj thiab Hmoob Thoj. Mas qhov no li ntawd ces koj, qhov no mas kuv tsis zoo piav ntau na, ces kuv piav me ntawd ces koj piav qhov uas koj uas twb paub li qhov puas tas koj hais niag npawg ntawm koj ces nej txhob pov nyiaj rau lwm yam, nej pov rau yawg nrog yawg ua qab rooj, piv txwv tias nrog yawg tham na. Qhov no mas tsis yog qab rooj na, kav neej npais txhua yam nyob rau saum uas ntsej muag ntag na, los tias toj naj toj tas lawm ces yawg nrhiav thab nais qhua ua xwb mas haj yam laj haj yam laj iab, lawv yog no na. Lawv yog no lawv ua tsis tau cov no cia peb cov nav xwb xam no peb twb muab lawv cem lawv tsis kam, lawv tsis kam mloog peb cem thiab. Peb cem raws thaj kas na, ces qhov no tsis kam mloog peb cem ces qhov no, qhov ko mas kuv pom zoo tias ngaij dua na npawg na. Es koj khuab khuab es qhov twg koj tsis nkag siab los wb mam sib tham, wb mam sib tham, mas thiaj tsis xiam piaj. Kuv niam Hmoob Yaj. Kuv ib tug, kuv tus tij laug ib tug nyab no yog Hmoob Ntsuab, Hmoob Lees ne, kuv txiv hlob lawv ces thaum lawv khiav mus nrog Hmoob Khab nyob ces tam sim no peb muaj cov kwv tij Hmoob Khab es nyob rau Amelikas tim ko na, es nyob rau Wisconsin Shores, yog Hmoob Khab ntawd, lawv yog kuv txiv cov kwv tij kiag na, ces lawv txiv tuag ces lawv mus nrog dab laug nyob ces dab laug nta poj niam lawv ces lawv cia li mus ua Hmoob Khab ne. Ces peb tseem sib hlub heev, yog lawv yog Hmoob Lees, kuv hais lus Hmoob Lees txhaj npaij, kuv na kuv txawj lus Hmoob Dawb Hmoob Lees, koj txhob thab lus Hmoob Lees na, kuv keej na kuv tseem keej txog lus Hmoob Dawb, lus Hmoob Ntsuab, Hmoob Lees, los mus rau lus Hmoob Dub tib si thiab. Mas peb yog kwv yog tij yog neej yog tsav na, tsis txhob xav tias nej ho yog Hmoob Lees lauj, peb ho Hmoob Dawb lauj. Thaum ub peb yeej yog Hmoob Lees thiab, ces los nrog Hmoob Dawb nyob nyob ces cia hais lus Hmoob Dawb. Ces tham ntawd, ces muaj ua kaj los koj ua mus qhov twg tsis nkag siab los wb mam sib hu sib tham na, qhov koj yuav poob ib teg nyiaj thiab koj yuav mag lawv cem kuv tsis pom zoo na. Kuv tsis pom zoo na. Nyob zoo thiab los kab pum, nyob zoo. Ntu no ua dab tsi a? Kuv ces nyob li qub xwb. Los, nyob no koj nyob zoo as? Nyob zoo kawg. Ua cas hnov nej ua tsov ua rog saum huab saum cua na haib ua luaj li. Sawv cas puab pheej xa nyaj tuaj rau peb tag zaj tag zus li. Yog es nug koj ne, koj puas tau muab nyiaj rau tom Aib Hmoob Pha La Vej na? Kuv pab 100. Koj pab 100 thiab. Tab sis mloog zoo li uas lawv cov plaub ntawd mas zoo li Kevin lawv khiav mas xyov puas yog vawj tsis vawj yog. Kuv tsis paub tab sis kuv yeej nrug Looj tham tag os. Looj hais cas? Looj yeej laib mus tom hoob kas Kevin mus xi ntaub xi ntawv moj xiv rau Kevin ua tus hla qhov teeb meem ntawd no ces Looj yeej xi ntaub xi ntawv tod, puab yeej tseem tab tom ua ntaub ua ntawv no ces kuv txhais tsis muab cov lus tham, txhob ntawd kuv yeej tham kawg mas. Tab sis mas yeej hais ncaj tias, tiag tiag lawv cov plaub no mas nws tsis yog plaub dab tsi na, nws yog plaub txawv teb chaws thiab na, ces plaub kas moos lawm ntag. Ces yog hais tias Kevin no yuav ua no mas yuav tsum yog Looj sau ntawv moj kas mas xiv pem Looj lub zos tuaj mus rau Kevin thiab. Tiag tiag qhov zoo mas nkawd yuav muab txhais ua lus phas xas Askiv tib si thiab ntawv Nplog tib si moj kas mas xiv thiab. Looj Lis no yuav tsum muaj ua, nim no npais qha Hmoob foob tuaj mus ces Kevin no thiaj li muaj cov ntawv ua pov thawj na. Lawv yeej ua hos, lawv tam sim no lawv tos npab ntaus thwj lawm xwb ces lawv muab txhais lus xwb hos. Lawv yuav tsum muaj ib daim txhais lus tas, xi hauv npab es ua phas xas Askiv, ho lawv yuav tsum muaj ib daim Looj daim npais yaab ywm tib si, Looj daim npais qha Hmoob tib si, Looj daim npais moj xiv rau Kevin mas thiaj li thwj toob. Ces lawv yuav foob no Kevin tuaj moj rau Kevin no Kevin yuav hais li cas? Kevin no yuav tsum ua daim ntawv foob tuaj mus nce xab pha lawm. Ib nce xab pha no mas yuav tsum yog muaj txog hais tias foob paj yeeb ntsha thiab foob lub koom haum uas xeem Nkauj Ntsuab, lawv xeem Nkauj Ntsuab thoob plaws teb chaws Nplog no, lawv thiaj tso cai paj yeeb ntsha thiaj xeem tau thib ib hauv Nplog teb ces thiaj tau tuaj mus Amelikas, lawv yuav tsum foob lub ntawd mas pw rau kuv maim visa mas lawv foob nce thab pha tib si thiab lawv foob mus rau puag oo kas a nyab kas xoom sub txiav txim plaub ntug xws li nais nyoov thab mus ti pom, nais phu nais phaj ua txhaum qhov twg ces oo kas a nyab kas no yog txiav txim rau cov kuv maim no mas thiaj li mas foob mas foob paj yeeb ntsha mus rau xab pha, mus rau oo kas a nyab kas los rau kab xoom koom poob kas pab thej phab nej koom tos mo kuaj kas visa neeg nkag mus nkag los, neeg taj nraub tuaj mus rau teb chaws Nplog no teb chaws Nplog ho mus txawv teb chaws. Foob cov ntawd mas lawv yuav tsum muab kom tau paj yeeb ntsha lawv lub koom haum thaum lawv mus visa ntawd, thiab lawv cov phem visa thaum lawv tawm pem tsev nyob hoom, pes tsawg moos pes tsawg moos kaum pis tib si tej ntawd, nkag los mus mas lawv nkag xab pha ces lawv los mus rau puag tom kab xuas taaj paj thej ib sab npav mus rau tod tib si. Ib sab npav los mus rau hauv kas thuj Amelikas no txhawm ua ntawv Nplog ntawv phaj xas Kiv pem Looj lub zos tuaj. Npaj Yeeb Yws tej ntawd muaj kas mas xiv rau yawg Kevin ua tus hais, ces Kevin tseem tawm ib tsab ntawm Kevin lawv lub koom haum tuaj mus thiab xa rau xab pha thiab mas thiaj yuav ntsib noj pab yog mloog li Kevin tham xwb mas tij laug ntshe yuav tsis vwj los yog vwj thiab na, koj sim xav seb mas. Kuv mas kuv tsis yog ib tug lawyer los yog kuv tsis yog tuab neeg Hmoob Nplog tim ko ces kuv tsis paub xub cai zoo. Ho yog nyob li teb chaws Amelikas no mas puab tsuas ua kag ntaub ntawv tom xam xwb os, yog mus rau tom xam tom immigration, xab tham thuj xam lauj ho twb ces puab mam thev khes xwb, tsis muaj ntau qhab tos yuav ua li kwv tij Nplog na. Tab sis Nplog li no mas nws muaj qhab tos ua no ces puab ua ntau qhab tos ces kuv tsis paub, tab sis mas has txug Amelikas no ces puab muaj xam lauj xwb ces koj xa mus rau tom xam immigration, kas thoob thiauj xam los hov xwb ces puab yeej thev khes puab os. Ces yog zoo tas ces yeej laib foob mus rau tim Miss Universe puab hab, foob mus rau puab ces puab yog tus thev khes hab. Tab sis mas kuv tsis paub tas tsab ntawv foob no aib ho foob mus txij twg xwb, kuv tsis paub txug qhov ntawd rau qhov yus tsis yog lawyer ces yus tsis paub puab txuj cai. Ces yog raws li uas qhov kuv nkag siab thiab kuv yeej khwv khwv ntsib sis yog ceeb tag tej no sis lawv ntes paj yeeb ntsha ntej lawm, muab paj yeeb ntsha ntes kaw xim lawm. Lawv twb ceeb tag tej no lawv foob tag ces lawv phav kam nuav ib hlis yog koj mus nam koj cov ka xam tag thwj toob tag txhua yam qhov txhia qhov chaw lawv koom paj xoom tas ces lawv muab paj yeeb ntsha ntes kaw ua ntej ho. Yog raws li kws KB Law Firm has mas puab yeej yuav tsum ntes os, tab sis mas cia seb seb puab ua li cas. Lub as thiv tag los kuv nrug Looj tham, Looj tas puab twb ua txug tom npab lawm, tom npab puab xi tag lawm lauj no ces puab coj mus txhais lus xwb ces tag lawm no na. Xyov los puab yeej mus rau tas npluaj mus rau tej hov tag lawm no na. 10 tus thab nem qhua 10 leej sau ntawv mas muaj ib leej thiaj sau mus ntsia tau huab tais cov kev cai xwb. Qhov no mas yog li ntawd tab sis mas yog lawv tsis khiav mus txog tej no mas tej no mas khiav koj khiav mas tsis yog tias lawv koj foob kiag yuav tau na. Cov no mas yog koj khiav ceeb kas uas hais txog hej kas ntawm uas Looj tus poj niam es mus kawj no yog kawj yog los li cas los rau ntawm Paj Yeeb Ntsha los mas yog los rau ntawm lub koom haum los mas lub koom haum no tau nce xab pha tib si, cov ekasas xa mus rau xab pha tib si os. Mas thiaj muaj chaw mus. Ho yog tsis ua li no mas ntshe tsis muaj chaw mus na, rau qhov tias Nplog teb no ces thab nam qhua lawv noj noj nyiaj ho nom lawv noj noj nyiaj ne, ces lawv muab 5,000 ntiav Kevin xwb no xav, ho Paj Yeeb Ntsha xa tsib nplawm 10,000, thaum no yog plaub lawm ces lawv tsis nyuaj xeem piaj ces lawv nplawm 10,000 tuaj mus rau xab pha thiab lawv nrhiav thab nam qhua nyob xab pha thiab ne ces ua cas thiab ne. Thaum no ces yog koj tuaj mus txog ntawd ces lawv muaj nyiaj ntau ces lawv nrhiav pov thawj txaus ces lawv cia li muab koj lov duav ntawd xwb ces koj cia li ntog ntawd xwb thiab kuj muaj lauj. Yog rau qhov teb chaws Nplog mas peb yeej paub tas puab txum cai yog ib txum cai qa neeg ne yom. Yog. Puab tsis yog yuav cai leej twg, puab teem taab tseg ho leej twg muab nyaj ntau coj mus luam rau nom tswv ces nom tswv yuav nyaj xwb ne, nom tswv tsis yog yuav txuj cai ne ces yus kuj tsis paub txug tej ko. Tab sis yog puab has mus rau puag tom xab tham thuj no mas xab tham thuj mas puab txawv xab tham thuj ces puab saib yog txhum ces txhum xwb, tab sis mas yuav mus rau kab xuas tej, koj has tias pab yeej xyaa muab nyaj nplawm tod xwb ces puab yeej nres thiab tiag. Thiab yog tias lawv khiav rau rau no, lawv khiav rau rau ces lawv ntes Paj Yeeb Ntsha ntej ces lawv mam ub thoj Paj Yeeb Ntsha niam thiab txiv los, Paj Yeeb Ntsha mas txim peb lub txim tiag. Lub txim thib ib yog txim niam koom haum lawv tawm visa ntawd tuaj mus, es nyob tas kam nuav yog 15 hnub mus rau 20 hnub xwb, lawv tsis los, Paj Yeeb Ntsha los lawm xwb, tab sis Paj Yeeb Ntsha tus niam laus Looj niag poj niam ntawd thiab Paj Yeeb Ntsha niam thiab txiv tsis los. Ces qhov no na, Paj Yeeb Ntsha mas ib teg no na, mas ib teg Paj Yeeb Ntsha tus niam laus mus txog tid cia li mus yuav txiv tid no ces teg qhov kod mais qhab mab nuv na. Ces dhau ntawd lawm, Paj Yeeb Ntsha tus niam laus no ho muaj txiv nyob tim no na, ces mas teg ib npag rau uas lawv hais tias kod mais hib khoo phaj phe nis no ces yog xum kas phav no yog niam laus Xeeb Xaj yog tus tuav, mas nram peb mas nram phauj yog pub thawj Nplog Hmoob nyob Nplog teb no thiab na, ces Paj Yeeb Ntsha txhaum qhov no tib si na. Ces Paj Yeeb Ntsha txhaum peb qho ntawd loj, ces Paj Yeeb Ntsha mas txim tsis yog li, yog neeg thaj ma das xwb, sis mas txim ib lub txim no ib daim kod mais no, sis ib lub txim no yeej tsis taj kuj li 6 7 xyoo lawm txawv teb chaws na. Yog, yeej yuav tsum, yog tias Nplog txoj cai yeej yog ua ncaj ncees rau neeg ntiaj teb siv tiag ces Paj Yeeb Ntsha yeej txhaum ces yeej raug txim ntau ntag, tab sis Nplog no ces yus yeej tsis paub lawv lub siab. Ces Paj Yeeb Ntsha yog lawv txawj khiav ces ntes Paj Yeeb Ntsha ua ntej lawm os. Paj Yeeb Ntsha mas txim ua ntej os. Tab sis mas Nplog teb no ces thiab cov niag thab naim qhuam a, Nplog teb no tsis zoo li tim nej los xyov, tim nej kuv kuj tsis paub zoo, tab sis tim no ces tib co thab naim qhuam no tib co xiab xwb ne, ces lawv hais tias caub coj no ces yog tus tswv plaub na, cam lwam no ces tus koj foob na yog. Ces yog tias cam lwam tus thab naim qhuam no ces lawv tuaj ntiav txog 50 lab no xav, ces caub coj no ntiav txog 30 lab xwb no ces ob tug thab naim qhuam sib tham ces cia yawg cam lwam yeej no na. Tus lawv raug foob ntawd yeej ces yawg mam muab 10 phav rau yawg uas thab naim qhuam uas, mam muab 10 lab rau yawg thab naim qhuam uas no tus tswv plaub ntawd xwb no ces lawv noj li no na, teb chaws Nplog na, ces ua no ces lawv cia li noj nyiaj li no xwb no ces koj tsis muaj nom loj na. Ob tug koj tsis muaj pov thawj txaus thiab koj ntse tsis txaus koj nplawm tsis tau tiag tiag na no ces txog kawg ces koj tseem foob ces lawv tseem ntxeev koj ces lawv tseem muab koj nrhiav teeb meem thiab no. Lawv tseem hais tias koj fwm kod mais koj tsis mloog kod mais lawv muab koj ntes thiab no lauj. Nyob hauv Nplog teb na, yog sib foob na. Tim Nplog ko thiaj li kev cai tswj fwm tsis maj khoom mas tim peb no mas lawv ntiav tsis laib yuav li ko es yuav coj nyiaj mus xiab tus tod es kom tus tod muab ua yeej xiab ces koj nyob nkuaj xwb teb chaws no. Amelikas teb thiab Thaib teb nws ntiav tsis laib, neeg Thaib teb tseem ntiav laib me ntsis, teb chaws Amelikas thiab mus rau Fab Kis Yus tej ntawd ntiav tsis laib neeg os. Ntiav ces koj tus ntiav ntawd ces nyob nkuaj kiag xwb. Ces raws li ntawd koj kuj twb ya 100 mus rau lawv los? Kuv pab 100 thiab mas rau qhov Txhiaj Vwj twv peb dhau ne. Ces Looj ne, Looj es koj nrog Looj tham ne ces Kevin yog tus khiav Looj cov plaub ntug ntawd ces Looj yuav tsum muaj kas mas xiv ces mloog koj hais Looj nrog koj tham ntawd ces yeej yog Looj khiav cov ntawv moj kas mas xiv no los mas yom? Yog mas, yeej xi daim ntawv moj kas mas xiv tas ces tam sim no khiav cov ntaub ntawv ua foob lawm xwb ces thib no Looj mus rau puag pem Xeev Khuam mus muab Looj daim ntawv pem nais npab pem coj los xwb ces Looj lawv coj mus nyob rau puag tom xab thas thuj xwb no. Tab sis mas tau twb muaj ib as thiv no thiab tej zaum nyaj lawv ua tiav. Nyob tom xab thas thuj no mas kuj laib thiab, tom xab thas thuj yog qhov chaw yog nej tsis khiav, lawv tsis khiav ntau ces lawv khiav tom xab thas thuj xwb, tab sis mas lawv khiav mus xab thas thuj ces muaj kas ub tho ntxhab ub tho na, Paj Yeeb Ntsha niam thiab txiv los xwb, nws tsis muaj thuj no, nws tsis muaj xiv xaj tas npluaj ntes no ces thuj yuav muaj xiv ceeb kas rau nim no koom kas mws, koom tau mo, koom poob kas khuv xeeb ub, lawv cov koom visa kuaj kas neeg mus los ntawd ces yog lawv yuav ntes ces lawv mam ntes, lawv tsis ntes ces tsum xwb. Ho yog ua li kuv ua los sis Paj Yeeb Ntsha mas txim tias lawm mas txim ua ntej lawm. Yog, yog ua li koj ua ces yog phais nais pab thej lawm ne. Yog ua rau kuv maim tiag tiag lawm ntag lauj. Ces ua no ces Paj Yeeb Ntsha mas txim os, tab sis mas yog ua li Looj ua no ces kawg ub tho Looj niam thiab txiv, niam tais yawm txiv los xwb seb yuav puas tau thiab na. Yog tias lawv mus rau thuj lawm, thuj xaj lawm ces lawv yeej ntes os, lawv yeej ntes los tab sis mas qhov nyob txim no ces tsis paub tias los txog no las thab npas Nplog lawv ho yuav coj mus khwb xam li cas, coj mus rau txim li cas tsis paub. Thuj, Looj lawv cov plaub no mas yog hais tias ua li kuv ua Paj Yeeb Ntsha mag ntes ua ntej ces lawv pab ntes tim ko mag ntes ces los txog ces ntsaws nkuaj los. Ho yog hais tias ua li lawv ua no ces ub tho ces los tim no ces mam los sib tham los yog hais tias thuj los tim no es seb lawv tas kam nuav no ces tas npluaj Nplog los yog koom poob kas khuam xeeb ub kiaj kav leej koom tau mo visa ntawd lawv puas muab coj mus pav maim coj mus ntes kaw no xwb. Nws muaj qhov li ntawd xwb ces ua li Looj lawv ua no mas ngaij, ces tso neeg los tso ngaij ho nim no lawv los txog ces yog lawv tas npluaj lawv pav maim tas ces lawv tso ces lawv them nyiaj tas ces tso xwb, ho yog tsis tso ces lawv muab ntes kaw xwb. Thiab los txog los lawv yuav tsum mag kaw ua ntej es lawv mam li sib tham cov nqi ntawd ua no. Tsis paub teb chaws Nplog ces niag kev cai company noj nyiaj xwb ces xyov lawv ua lawv li cas. Nej cov nyob tim ko ces nej paub zoo ces nej tham li cas yog ces yog li ntawd xwb. Mas Looj nkawd cov plaub no mas yog yuav ua tiag tiag mas nws tsis yog me na, loj na, yog tsis keej tiag tiag ua tsis tau na. Yog koj tsis muaj nom loj nyob rau xab pha koj ua tsis laib os. Yog koj tsis muaj nom loj koj khiav txog tej no, lawv muab nyiaj tuaj mus nplawm nom nplawm tswv tas, nplawm tub ceev xwm tas ces ib txhia lawv tsis quav ntsej, qhov ob tuaj tas npluaj muab yus pav dawb xwb. Nom tim no tsis yooj yim lauj, noj nyiaj. Yog nom noj nyiaj, tim ko tsis yog nom tswj txoj cai, nom noj nyiaj. Ces tham li ntawd mas koj pom ua aib Hmoob Pha La Vej daim duab lawv muab coj mus ntawg li ntawd. Pum ko, pum muab hlawv rau na. Ua li ntawd tsis yog cai pes tsawg lawm yom? Cov Hmoob ntawd nkhaus dlhau, yus twb paub tas yus tus tuab neeg yus yeej tsis lam has tas yuav dlaag leej twg na, es koj paub tas yus twb lam tsis tau yus tus tuab neeg, yus ho yuav muab luag ntawg ntawg taag lawm tes yus yuav xaaj kom luag tshem thaim video hab no mas tsis yog cai lawm. Yog kawg, qhov no koj mas yog kawg. Ces tham li ntawd tib, es tham li ntawd es koj nyaj tim nej ko kaj ntug tsis tau a? Kaj ntug los puas tab koj hu kuv mas kuv tseem, yog 3 moos tawm 4 moos xwb ne. Ua li ntawd xwb, tim no twb yog 7 moos 8 moos ne. Ua ntawd as, es noj qab nyob zoo, muaj dab tsi mam sib hu os. Ua li ntawd nyob zoo koj ha.